No na, peb tus txwv khev mas los ob tug niam ob tiag tiag zaum no na. Yuav tas dlaa ne ntxawm Pov? Ntxawm Pov yuav tas dlaa ne. Tus no mas yog tus niam. Txiv Pov yuav tas tas li los? Dlaa tsaib. Ces muaj txiv kiag los kuv tsis khav xwm nws, vim tias twb tsis hluas twb tsis muaj txiag nplooj nuj ib yam no ces tsis khav xwm nws li. Txhob kov mas, no peb tus ntxawm Pov na. Ces li cas los hlub hlub tej me nyuam lam raws lam caum nws xwb ho txawm li cas los tsuav nws hlub tau tej me nyuam ces nws yeej zoo siab heev, zoo siab tshaj qhov uas txiv Pov tus niam me na. Nyob tsaus ntuj nti na. Tus neeg hlub hlub kuv ces kuv muaj coob leej ntau tus zoo yam nws muaj txiag nplua nuj, muaj tsev ci lam eb los xav tes nws yog lub taub hau txwv, nws txawm mus tau ob niag peb caug los tau tau nws, ces nws yuav tau ib tug zoo tshaj lawm. Kwv tij neej tsa saib coob kawg na tam sim no na. Tsis npau taws, npau taws, tsis npau taws mas ntau yog yus tais yus tus xwb sab ntau mas kwv tij tsis sab ntau. Yam lawm, ob pob kws rau ceev ceev lawm. Tus txiv tus no na. Tus txiv ntxawm yog tus niam yau los mas. Luag tsuas yuav lam dlaa lus poob cuag nkaus, poob zog lub, cuag nkaus ib zog mas poob lus xwb, poob lub qhov tsis zoo lawm Lub sij no mas ua cas ua, tus qhov lub neb no ua dab ntau lawm. Pob kws lwj no, mej tuaj saib pob kws lwj los. Mej tias leej twg na hos? Hau tej no muaj koob muaj dab tsi mas xav cuab qab. Ua mas yog, yuav tsuav. Ua siab txias txias mas nyab. Tsis tau ntau, tsis tau koj tsis. Yog txiv Pov tau koj lug, koj lug koj ne. Mas yog leej twg muaj ob tug no sab. Tsis txaus siab yuav kuv lawm, nws mus tos hluas nkauj lug poob ntshe nws yuav nws ib tug lawm los kuv tsis paub. Tab sis mas nws txawm li ntawd los tsis tu siab. Yog kuv txoj moo thiab yog kuv xyaum los tsis zoo es kuv tau ua tej qhov yuam kev siab rau nws los. Thov mej tuaj sib lub zam hab ne. Sib lub zam xwb, ib tug muaj puav pheej lawm na, yog yog sib lub zam tau na. Thov mej tuaj sib lub li muaj puav pheej npaum no los mas. Ib tug muaj tub muaj ntxhais li no los nws tseem mus ntshaw ib tug tshiab, nws tseem ntshaw ib tug hluas tshaj kuv thiab muaj txiag nplua nuj lawm, tseem nyob ntawm nws nyiam xwb. Kuv ces kuv yog ib tug neeg tsis muaj txoj moo. Nyab, nyab, yog koj li koj hlub koj niam, ok. Xyov viaj kuv me nyab ne nyab kuv na, koj muaj txwm mus koom koj niam koj tas mas koj tus na, ok. Tsis li tsis. Tsis li tsis li. Yus leej twg ua tsis muaj puj. Li los me nyuam ntau mus lawm pawg ne. Txhob hais ko mas. Lus lus mas maj mam mas lus txag maj mam hais mas. Ua li mas maj mam lus txag. Mas mas ua puag me tus pob thav. Ua siab txhwb txag mas. Koj kwv tshuav koj txiv ruaj yog txiv. Koj nam li sis mas tshuav txiv Pov. Txiv Pov, mas koj thauj mas thauj ob leeg. Koj tsis mus, thauj koj mus yuav tus no tais koj li tais. Tsis koj plas qau no. Yuav tsis yuav los koj twb yuav tsis txawj li yom. Kuv ces muaj tub muaj ntxhais los tsis muaj nqis rau koj no. Kuv ces tsis muaj nqis rau koj lawm. Kuv yog tus txiv neej yawg, kuv hnav tswv tab mas koj muab kuv hnav teb lawm ces txhob tu siab mog. Koj twb yog tus kuv hlub tab mas li cas ib mam rov qab los sib tub tso, ntshe kuv yuav tau ib tug lawm koj txhob tu siab. Txawm li kuv muab koj lub neej rhuav tag tag los kuv twb siav tsis lus them ua koj tej me nyuam niam, koj lub koj niam hlub koj. Txawm li koj yuav txom nyem ncuav, txog lus ntawd kuv los kuv yeej xav koj muaj nqis na. Tab sis koj no tsis muaj tau hu ua tej yam siab rau koj rau ib lub sij hawm uas tsis muaj koj lawm. Kuv tseem hlub koj li qub tab sis txog lub nuav kuv ntawm kuv qhov muag muaj tseeb lawm ces kuv txiav txim siab. Txhob koj qaug me tub mas, txhob koj, peb tseem qaug mas. Khaws kiag peb saib seb, khaws kiag xwb. Niam laus, koj tsoom zaj leeg koj hais. Tau, koj xwb. Zoo phem koj. Koj nrog koj ntoo sab, tsis yog tias tej pub ntoo, xyov hu nam yau lawm. Tais koj tsis tais koj. Niam ntxawm yau niam nrab. Viaj kuas koj mas hais tsis pom tsis ntau. Koj tsis ntau nam yau, nam yau tsis ntau nam laus li. Ua li yog mas, niam ua li yog. Tsis li, tsis ua mas. Xov xwm zoo siab tshaj na. Kwv tij neej tsa saib coob tsawg. Cov puag teev na. Xob tseeb, xob tseeb li puas lawm. Nyob twg kuv tseem kua no. Hnub no na, sawv daws saib xov xwm Hmoob Tsua Dib. Tsis tau yuav tab tiam sis lawv ho yuav loj lawm thiab mas txaj. Ha? Ntau leej twg na? Lawv tsis tau yuav niam yau na. Ua kav tsij, tsis ntoo, txog ntawm cov neeg vwm tuaj. Mas mas hais ib tug hais huv huv ib tug a. Ib puas lub sij hawm ntawd nws lus kuv yeej yuav yeej hlub nws tus txwv nws, nws mus ib xwm mus yuav tau ib tug los tsis xav li cas, yog kuv tu siab ces kuv tu rau kuv tus kheej xwb. Tab sis hnub no yog tias raug taw pab ntxawm. Puag thaam ob tug qas haus xwb dlawb. Thaam haus haus li. Sawv daws thaam huv ib tug hov tes caag ua li. Cas ho. Tsis quaj li los kom txiv Pov xwb mas. Txiv Pov yuav mej leej no mej nrug txiv Pov nyob xwb no mas. Quaj ntau lawm tsi. Tsis quaj, txiv Pov yuav mej los mej yuav kiag xwb los mas, yuav cas lawm. Tsis hlub ces mej tsis lawv tus tub tus ntxhais no, tuaj hlub npaum koj los. Mas tham hauv hauv cov, phu tham hauv hauv xwb. Li los yog puv ib teg ne. Puv ib teg hais li los ho yog koj ces mam mam npej teeb xwb. Kuv meem teeb, qhov neeg kwv doo thiab. Kuv meem teeb. Cov no txiv ntxawm quaj quaj lawm. Tsam sab tuaj tom no kuv thauj peb mus noj fawm. Tus txiv thauj tuaj noj fawm lawm. Peb leeg xwb no. Kuv lam thiab ib. Peb tus txiv thev, yawm txiv lawm. Sib hlub tas tas lawm, no mas sib hlub tas tas lawm. Peb kwv cai Hmoob Nyab Laj mas yuav ntawm yuav los mas tsis ua caag na. Li zoo thiab, lawv quaj yog li khaws hnub sab cia na. Đi đây. Mus tau ib, koj tom koj tias peb kiag ntag. Kuv thov ib yam peb no xwb koj niam nyob kiag nws tsis muaj na. Tus neeg koj hab cov nuv. Ib le. Yog cov tus no fawm no na, hais zoo siab lawm na, hais zoo siab mas lawv yuav mus noj fawm no na. Hmoob saib coob tshaj rau qhov tias lawv muaj npaum no thiab nws mas nws kuj siab zoo rau nws tiam yau thiab, zoo siab tshaj lawm. Đều đi đây. Em kia đi luôn đây. Ê, em đi luôn đây. Em đi đi. À, đi, em đi đi đây. Đi đi luôn đi. Đi luôn. Đi luôn đây. Ob tug noj fawm twg los kav tshiab twg los sawv dleb thev a. Pob tag dleb ko mas dlaag tsais xwb. Tus no coj tus nam yau lawm tas tas lawm. Moog lawm, tus moog tas tas lawm. Peb tus ntxawm Pov Nraab. Mas, Ntxawm Pov, yog li koj nug peb nyob lawm cas ne Ntxawm Pov? Koj nug peb nyob nug cas ne? Ob sab nug peb cov nyuas nyob. Yog koj los koj hlub hlub nws hab tas tas na. Me nyuam quaj quaj ntxhw me nyuam mas. Kuv hlub nws tshaj li, kuv tsis tau kuv tus tub tej nyuam, nws txawm tes mus, nws txawm mus yuav tau tus los kuv tsis hlub nws li. Me nyuam quaj quaj ntxhw me nyuam mas. Me nyuam quaj quaj ntxhw me nyuam. Me nyuam ntxhw quaj quaj coj me nyuam ntxhw mas. Li, kuv los kuv sab tab tab nyuaj yav nyuaj ces me nyuam quaj quaj coj me nyuam ntxhw. Kuv xyaa los kuv tus muaj mab sab leej twg xyaa mab sab yom, me nyuam quaj quaj mem txawj hlub cwj. Li cwj, li yus xyaa puas xeeb yus muaj plab xyaa los yus hlub los. Me nyuam quaj quaj mem coj mus hlub. Txawj ko. Li na. Koj xyaa los me nyuam, me nyuam quaj quaj koj lawm koj coj mus ntxhua li. Koj tsis noj me nyuam quaj hais na. Li. Li, coj me nyuam mus ntxhua. Ua li, kuv ua nyuam mas kuv hais li. Li, koj cov me nyuam yus xyaa los nyuam lawm yus hais hlub tus nyuam. Kuv paub tias nws lub siab phem npaum ntawd thaum kuv tej phooj ywg niaj hnub caij tsheb ua tus tuaj tog kuv nrog tej yaj kab yaj kiv, kuv nyiam dag luag dhau ib zeg tsuag ib zeg, kuv dhau toj lawm xwb tsis, kuv paub tias nws lub siab dub npaum ntawd, kuv twb mus muab nws tso nrog tsaim ob nws thiab pab pawg tso tuag xwb nkaus li kuv lawm os. Tab sis mas kuv tej phooj ywg tseem yuav muaj tsheb zoo caij muaj txiag nplua nuj nyob tsev cia li eb los kuv xav tias tseem yuav txom txom nyem ua ib tug me nyuam quaj quaj koj yuav ib li. Ces kuv yuav hlub yuav tos nws, kuv txawm nrug luag tso dlog tso luag ua si los yog ib lub sij hawm kuv nws tsis muaj nws lawm xwb. Kuv tej tub tej nyuam twb tso tsis taus kuv, kuv lam lug lawv lawv nws los nws twb tsis hlub kuv, nws twb tsis saib kuv tas ib tug niam tsev li na. Tab sis kuv hlub kuv tej nyuam. Nws saib koj tsis tas tus niam tsev los koj twb muab nws saib tsis tas tus txiv tsev li ces koj twb mus ua khib nws tshaaj li ces sib pov hum xwb mas. Sib pov hum ib li, sib tham na. Koj ces, Mus haus ces. Koj yeej yog li ntawd los yeej yog li ntawd, kuv hlub hlub kuv cov me nyuam es kuv tej me nyuam los twb tso tsis tau kuv, niaj hnub quaj niaj hnub chim kuv xwb. Kuv lam nyob pheej moo, hnub twg tas luag lub neej ruaj dab ntsis lawm tiag los kuv tso siab lug, tas luag hlub kuv tej me nyuam lawm los kuv mam mus xwb. Koj lug nyob ntawm pov. Kuv lug nyob teb. Yog li, ib li, tsis tham, koj twb tuaj tsawv cas koj ua dlag no ib li xwb. Li tseem tshuav ab ib li. Ntawm kuv ces tsuas muaj nws ua khib ua mob, kuv ces tsis muaj ntxiv lawm. Li xwb, ib li na. Xaus li no na. Cov no yog neeg ruam ib yam na, cov no. Cov no yuav mag li hais ntag, cov no yuav mag li ntag na. Muaj Tsoom Kuav mas Tsoom Kuav muab phua rwb phua lub mis noj tag. Thaum kawg mas khib cov poj niam mas cov poj niam pab cov poj niam lawm, hais cov kwv tij thoob npliaj teb paub li ntawd lawm, yog li ntawd lawm. Txhob tis mus li tis mus tom Tsoom Kuav yam mas Tsoom Kuav muab tsuav ntsuaj li.